Pini abangke ladak yo Chojun Inglenghep. Sining Recho Kardom mate pirthat karkli. Adim Langmepi Ingleng arong arni Thangthang 1718 avophong Samson Ingleng avophong kapajutsi, kapajutsi laja. Hakar sing baya. Hadak, hadak, hadak den, halang yo. Hakar sing adim. Angkala empat bang atak. Neli ong ahem, lasi neli horhak abang ke, neli ke Baida aso, neli men ke Hemari Teron. Lasi ingjir arlo horhak si neli vanglo, vanglo, vangchon. Ingjir arlo, koson ingjir arlo bang? Ingjir arlo akong ahorhak si neli. Ako hitum dak horhak kevan abang ke ingjir arlo TBC bang. Te, konat lo bang? Dak lo, yang itu kan lo. Teron. Nangli men ya? Siram Teron pu neli men ya. Kardom, neli men Rumse Dera, neli rong amen Ilang Arti Rongma, neliphan labangso Inglenghep achojun along mate pirthat karkli along neliphan nangpitang labang ke mako. Amatsi neli lamthe abang lamthe. Konat lo bang? Men. Nangli men? Nang thai thai lang de. Nanghu ahorhak ta nai ba nai ye ke ba to. Pulang pian na. Terang. Kardom, neli men Bonopi Terangpi. Neli dak, neli ong hem bang Chuyun Karkli pu nelitum ta lasi horhak. Horhak, phili horhak bang nangkok lo. Neli bang ka phili chiri nangkok mati. Phili akleng ma kebi lo? Kebi, kebi. Neli ilitum along bang kepinso nihu. Nihu kebi, mat vanai pulo mat, isi kedang ta pakka ke, hang kedeng kephan ave lasi. Neli dene nangledun, telo maju maya, pen apar, neli men bang kanam lengsi aro tharo. Kardom, neli men Kajireng Lengpi, neli hem sini kotha sini berapa sih di sini lah, di Serong. Dak, bang akan PMP party ke sini, di sana, orang di sini, samjin, dan sini di sana, kopi di sini, neli men ke, bareng kurap. Nangli rong? Neli rong, dak nangpin nang rong. Tenang, neli lagi theng lo. Ayo, thong panong, thong panang ke, ayo, theng, theng lo, theng lo, sini ta. Abe jupha, haren jupha, ong jupha, ni jupha, hiro jupha, lo jupha. Hiro ta ni samjin ke si. Horhak atum ta, horhak atum ta, hiro atum ta, lo atum ta nang. Ni samjin penai, atum thang ke beng ave kephan ave. Lo. Horhak lo ni. Nang men. Oh, ong, ni akong atum aphan ta. Ingjir lo akong aphan ta, pili akong aphan ta. Nangso nihu. Anpar ke, pili ayak, ingjir lo kebi, pili ayak kebi. Ingjir lo kebi, tu ang sila. Mata ni samjin pen lo, ma neli ta. Ni samjin lo bang lai, ni samjin sila lo ma. Panchal. Na dovan sadi po jo. Dovan sadi po. Dovan sadi aphan chithik chedang bomlo jo non jo. Non bang, bo phong kangthur bo jo. Bo phong kangthur bo non bang. Non labang bo phongpi kesom bo jo. Lo bo phongpi. Mane non kesom. Bitum lo labang ke. Mado mada. Longri lokpa nangphan tepu, le kuduan le kudu, bo phongsi atum sarang de. Phong nang uni nang iro nang kibar ya nang dak bar ya nang dak bar ya. Lahan yang yuja de hendak so tun so tun tiki ko jake ko jake ko jake ko si. Haban no no habib ben habib ben. Acho ben nang ben longri ben lokpa ben longri. Kona de nang mo phong de nang mo. Ok kangthang adim bonai bomlo latum ajo. Lobong open si kebu ya. Bu thekser sa. Ave dolo ma? Ave, munai ne. Hala anchal ihu, lata heno. Heno la, ade na, oi, ya, la to, da la. Dei, ama, arnam the, arni kethe chiki aphan ke, arnam la, si, ser seni, rup seni, si, seni ang, ser seni ang, rup seni ang. Dei, arnam the, arni kethe, chiki aphan ke, aphan si yo. Jo, jam dan pi, apa yo, ser langsung, langsung, ser langsung. Jo, jo, chiki aphan ke, man jatuh, man jatuh, si don nang, langsung. Hara ko en pagade langsung. Pajirven mo ateng dei. To. Hode. Sang la, la, sang dak dulu empat puluh enam, kurang satu, kurang satu. Oh, pupen, oh, pupen, dam, oh, pupen, dam. Lo, hong khiong ma rung det dalo. Oh, paklang no ta. Langmepik le. Di. Theklonglo bo, dak lang bo. Thangthe bo. Thangthe le. Bidor antun ke selet le, pik bang sere he. Kiling chon ber bang he. Ite la bang yo. Ite la bang. Yo kang ne lang no pik an lo. Bang he kecho po, sop ta ingni thelo, kecho po jo, non kecho. Kali. Guys, non lake pen box kan jodai chiu chipu de. Hello, hello. Oi, oi, bere re ba. Oh, mesen lo ko lake ho. Oh. Konane hor kelelim do, kelele adim dolang malpha. Dolang pulote nangchethan non. Nelitum ke riso ejang pen kecho, te kata pen kiri kethai. Non abang ke riso ejang pen kecho. Arong rong pen nangchetongdun akleng sarpo ba klengdun atum aphanta. Jongsi lethai lo pulote. Tum ta junlongji aphan lapu padung pali nangpo, khobor birta pite chok sar pamala ho. Sar lo. Tangte pu kleng sarpo recho. Itum ta lapu padap pen, atumi pen atumi dik pen pani ni pani thom lapu. Ilitum ta ana iri mesek iri mesek, lasi non ke itum ta lapu chuang leng dokok leng dokok men ran tini ahut lapu kecho, mane, hormai ta lapu non cheron, sini, dak tang-etlo, amat non abang ke lapu le, hormai ta pule pale pathak sar nang de pen sarpo recho. De pulo pen dun. Po Klengdun Recho, dak along, dak itum ta panini panithom anak kiru anak kethai, sar aphan, lar aphan, lapu iri mesek et, ekeng mesek et, anak kiru anak kethai. Lasi non abang ke itum ta chongdeng dokok, junongdeng dokok pusi lapu Klengsarpo aphan achip man thu ahormai le pule padung pali nang dei ho Klengdun Recho ho. Ama pu alo. Oh, la Klengsarpi aphan lo yo, dah lo. Lake Klengsarpi aphan lo yo, dak yo. Arong Klengsarpi lapu ta, dak nelitum ta lapu ilitum sar aphan, alar aphan, anak kiru anak kethai, panini panithom, iri mesek et, ekeng mesek et, non nang kechongdeng dokok, junongdeng dokok amat, non la Klengsarpo aphan achip man.